I never do bad thing before, abeg, gather here. I never steal before o, gather here. I never lie before, me, lie before, abeg, gather here. I never kill before, I never murder before, I never commit adultery before, I never fornicate before, abeg, gather here. I am so innocent. I am so, so innocent. I am holy. Abeg, gather for here. I never wish anybody evil before o. Hey, me? Abeg, gather for here. You never do this, you never do that. Abeg, gather for here. You know why I dey talk all these things? I dey try to talk am because there's so many people dey, they are so good when it comes to judging people. You dey judge person, you never look yourself well well. You dey talk say make person comot room comot from their eyes, when you get big one wey dey for that corner wey never comot from your eyes. Some people dey, dey sabi judge o. They can judge for Africa o, and meanwhile the one wey they get for body is too worst. The one wey they get for body or the one wey dey for their body worst. Don't judge anybody, my brothers and sisters. Stop judging. You are not God. Everybody have their bad side. Everybody have differences. Everybody have their negative sides. You have no right to judge. Stop judging your fellow human beings. No matter how bad that person be, leave am unto God, make God judge. Even for Bible, God talk am say, "Do not judge." Because you dey judge person, you yourself, you no know say you get your own for hand. Nobody holy, nobody clean. Even me, myself, I dey talk, I no clean. Even God talk am say nobody dey holy. So why you dey judge person? Why you dey judge person? Because person do something, come dey judge. Who you be? Stop judging o. I want una stop judging. In as much as you are not holy, you are not righteous, you are not the most righteous person, you have no right to judge. We are all sinners. You get it? No get where you touch. Make money. I forget, chop am.